Ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid akini i bɣiɣ ad d-xedmeɣ ass-akini, wass n 26 yennayer 2026, d ass n letnayen, bien sûr, akka srid si temdint n Tizi Uzzu. Attan qrib 10 n yiḍ, d 10 ɣir 5 dqayeq. Nniɣ-as ad d-qqimeɣ yid-wen, u ad d-nawit ɣef lḥala n tegnawt, ɣef lḥala n waman i d-yeɣlin, ma llan kra iɣeblan à gauche à droite, ad nehder fell-asen. Ma tebɣam ad d-tekkim, ad tessiwlem ar ttawil akkin n Viber, 07 72 13 88 88, ma tebɣam ad d-tekkim, ad d-tessiwlem ar dakini. Donc, qqimet-d yid-neɣ, ad nebdut ad d-nawi isallen i d-yettawḍen sya u sya, surtout di les réseaux sociaux, di les Facebook. Ad d-nawi akkit d acu i nesla, d acu i nwala. Tanemmirt-nwen. Ad nebdut s usali-akini i d-iffɣen di yiwet la page mi qqaren Ṭariqi, Ṭariqi, abrid-iw, abrid-iw, yettabaɛen akkit d acu i d-iḍerrun deg iberdan. Donc, hata d acu i d-tewwi, tewwi-d akkenni belli wid yettawin abrid aɣelnaw wis 12, i yettawin di lwilaya n Tizi Uzzu, ayma d Bgayet, u ladɣa di tama Iɛekkuren, ilaq ad ḥadren iman-nsen, axaṭer yeḍra ssix deg ubrid akkenni, yiwen umkan deg ubrid akkenni. Donc, ɛla ḥsab akka t-id-nnan, donc, ṭṭariqa-yakini yettabaɛ, ɛla ḥsab akken i t-id-fehmeɣ dakini, j'espère ur ɣliṭeɣ ara, belli yettabaɛ la gendarmerie nationale, anda i d-yenna belli les unités-nsen atnad deg umkan bac ad nebbhen wid yettɛeddan deg ubrid akini. Surtout, ilaq ad sneqsen di la vitesse-nsen, ad ḥadren iman-nsen. Donc, d waki i lexbar amezwaru i f ara d-nawi. Nettkemmil, kul ma yella kra nniḍen, ad t-id-nawi, ad t-id-nawi. Tanemmirt-nwen, wa nɛezzer ciṭuḥ yid-wen. Attan d 10 ɣir 2 dqayeq. Tzemrem ad tessiwlem, ttawil n Viber, 07 72 13 88 88, akka i t-id-tettwalim dakini, ar tama-yakini, ar tama tayeffust-inu, mi ara ttwaliɣ iman-iw ar dinna. Donc, tzemrem ad tessiwlem, u ad d-tinim d acu i tettwalim. Dakini di Tizi Uzzu, ass kamel yekkat ugeffur, yettruḥ, yettuɣal. Llant kra n teswiɛin ulac ageffur, mais yettuɣal-d. Akka am tura, deg yiḍ akini, yella ugeffur, qbel ad bduɣ tadwilt akini, yella ugeffur, yewwet s waṭas. Voilà, zgelli llan imekwan anda gellen waman, même daki la ville Tizi Uzzu, acu ara d-nini, agellay-akini n waman deg iberdan, mačči ɣur-neɣ kan i yella, mačči di tmurt, mačči di Tizi Uzzu kan, neɣ mačči di tmurt n Lezzayer kan, les inondations ḍerrunt di ddunit merra. Twalam d acu iḍerrun di Fransa, twalam d acu iḍerrun di Marikan, pourtant d timura yetqeddmen, yesɛan ttawilat kter n tmurt-nneɣ, mais quand même, malgré ça, seɛɛun iɣeblan, les inondations, les inondations-nsen ɣelbent tid-nneɣ. Voilà. Mais akkagi, donc, il vaut mieux yiwen ad iqabel u xlaṣ akken yezmer. Nettkemmil. Bien sûr, mbeɛd mi d-yella ugeffur akini, llan wid yettɣawalen deg iberdan, umbeɛd llan wid iɣellin en panne, llan wid yessawaḍen xeddmen les accidents, malheureusement. Ass-akini yeḍra-d yiwen ubaxix n ubrid, sin ibaxixen n ubrid, yiwen ubaxix n ubrid ad nebdu ad nawi fell-as, wakini yeḍra-d di tama, gar, deg ubrid ameqqran mi qqaren Est-Ouest, gar Burǧ Buɛrariǧ akked Bwira. Malheureusement, akka tettwalim dakini, yiwet tkerrust tekcem di, akka tettwalim dakini, tekcem deg yiwen ukamyun yellan yeggaren. U, bien sûr, ayakini yegla-d s lmuta n rebɛa yimdanen, ad ten-irḥem Rebbi, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-nsen. Donc, deg ubrid akini, gar Burǧ Buɛrariǧ akked Bwira, yewweḍ leɛfu Rebbi yiwen urgaz, tmeṭṭut, akked weltma-s, akked ucufur, wwḍen leɛfu Rebbi, ad ten-irḥem Rebbi, ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is. Newwi-d asali-akini di la page Facebook uneɣmas Muhub Zerruq, i d-yewwin ayakini. Partagez, bien sûr, les pages nniḍen, les pages Facebook nniḍen. Voilà. Ad ten-irḥem Rebbi, ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-nsen. Nettkemmil. Tzemrem ad tessiwlem s ttawil n Viber 07 72 13 88 88, wa d-tinim lḥala ɣur-wen, lḥala iberdan, lḥala n udfel ma yewwet ɣur-wen, et cetera, et cetera. Aql-aɣ dagi s ttawil n Viber 07 72 13 88 88. Asawaḍ ɣur-wen. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad tessiwlem, aql-aɣ dagi yid-wen. Tanemmirt. Ttṣawra ara twalim tura, yiwen n ubaxix n ubrid i d-yellan di tama n Leɣwaṭ, donc yegla-d gar Leɣwaṭ akked Aflu, deg ubrid aɣelnaw wis 23, donc yeḍra-d ubaxix n ubrid akini, yegla-d s tlata yemdanen yewwḍen leɛfu Rebbi, neɣ rebɛa yemdanen yewwḍen, yiwet tmeṭṭut akked tlata n yergazen, u diɣenni blisin tesɛa n yemdanen nniḍen, donc gar yiwet tkerrust civile, normal, akked yiwet tkerrust d aṭaksiyur, d aṭaksi mi wwaten, donc deg ubrid akini, d ayen i d-yeglan malheureusement s ubaxix n ubrid akini, tettwalim ttṣawra akini, d akini, malheureusement, ad ten-iṛḥem Rebbi, ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-nsen, nusa-d ar Rebbi, ad nuɣal ar Rebbi, ddan deg ubrid ideg ara neddu, deg ubrid ur nxellu, ad wwḍen ɣer wanda ara naweḍ ula d nekkni. Tanemmirt-nwen, nettkemmil. Talemmast n temdint n Tizi Wezzu i tettwalim akka dagini. Lḥala ugeffur yellan. Même azekka ad d-yuɣal ugeffur diɣen i tameddit, ɛla leḥsab srabes n tegnawt akken t-id-nnan. Nettkemmil. Ad d-nawi kan awal ɣef ulɣu-yagi i d-yessufeɣ mmi-s n Ḥusin Ayt Ḥmed, Jugurta Ayt Ḥmed, anda i d-yewwi awal, yewwi-d awal ɣef yiwet temsalt i yeɛnan baba-s, ad t-yerḥem Rebbi, Ḥusin Ayt Ḥmed, anda iban-d akkenni aṭas n wid i d-yettawin awal, ttsemmin-t ɣef Ḥusin Ayt Ḥmed, netta mačči d netta, mačči akken t-id-ttawin i t-id-yenna, u diɣenni ɣelṭen deg wamek, swa yenqes, swa izad, akka i t-id-yekteb dakini, akka t-id-nɣer ma tebɣam akkagi. Srid, des citations prêtées à Hussein Ait Ahmed, mises en ligne sur les réseaux sociaux, dont Facebook, sont tronquées, incomplètes, imprécises, voire inventées. Il s'agit là de pratiques déloyales et ou manipulatrices que nous condamnons avec la plus grande vigueur. Elles sont de nature à altérer et dénaturer gravement la pensée ainsi que les prises de position de Hussein Ait Ahmed, akka i t-id-tenna la fondation n Hussein Ait Ahmed i d-yewwin awal-akini. Umbeɛd rnan nnan-d di le communiqué-akini, la fondation Hussein Ait Ahmed, donc, remercie chaleureusement celles ou ceux qui, lors de ces mises en ligne, retranscrivent fidèlement le texte de ces citations d'une part, et d'autre part, mentionnent systématiquement la source exacte et la date de ces extraits. Akka i t-id-yenna, donc, c'est la meilleure façon de respecter, de rendre hommage à sa mémoire, tout en faisant œuvre pédagogique, en permettant ainsi à celles et ceux qui le désirent de se reporter à l'entier du texte pour pouvoir contextualiser les propos de Hussein Ait Ahmed. Yettkemmil wulɣu-yakini, yeqqar belli, yeqqar: merci également de ne plus partager sur les réseaux, voilà, akka i t-id-wwin sur les réseaux, voilà, c'est de ne plus partager sur les réseaux sociaux toute citation de Hussein Ahmed qui est publiée sans indication de la source et de la date de cet extrait. Donc, c'est la fondation Hussein Ait Ahmed i d-yessufɣen ulɣu-yakini, ipartaji-t-id mmi-s n Hussein Ait Ahmed, i d-ipartajin akka le texte-akini, donc, Fondation Hussein Ait Ahmed, FHAA. Voilà. Nettkemmil. Qqimet dinna, tzemrem ad tessiwlem s ttawil n Viber ar 07 72 13 88 88. Ma tebɣam ad d-tawim ɣef kra, surtout les intempéries, ad d-tawim ɣef udfel, ma yella wanda yeɣleq ubrid neɣ, tzemrem ad d-tawim awal, aql-aɣ yid-wen dakini. Aql-aɣ srid di temdint n Tizi Uzzu i tettwalim akkagi. twalim diɣenni la dépêche-agi i d-yeffɣen di la page Facebook n l'agence tmurt n Lezzayer, l'agence de presse tmurt n Lezzayer, l'APS, وكالة الأنباء الجزائرية, i d-yewwin ɣef kra n yiɣriben yesɛan iɣeblan icudden ɣer ccṛeɛ, i d-yennan belli, ɛla ḥsab akkagi i t-id-wwi, nnan-d belli, donc, le ministère des Affaires étrangères yessufeɣ-d ulɣu-yakini, anda d-yenna belli yumer ṛṛayes, aselway n tegduda, Ssid Abdelmajid Tebboune, donc, ɣef wayen lameṛ-nni d-yefka, bac akken ad sewwin tamsalt n les citoyens i ttwaṭṭfen di lxareǧ, atna di lḥala diri-tt, u diɣenni, amek i s-qqaren, bla ma sɛan lqanun ara ten-iḥarben fell-asen, u diɣenni ttwaqellaben sɣur tamiwin n, donc, إجراءات القضائية وإدارية, ɣef wayen xedmen, xedmen leḥwayeǧ timecṭaḥ. Donc, yenna-d belli zemren ad qerben ɣer, donc, ad qerben, zemren ad frun timsal-nsen, u ad uɣalen, bien sûr, ɣer tmurt, dans un cadre organisé. Donc, ɣef wayakini, tger-d tiɣri le ministère des Affaires étrangères bac akken ad d-qerrben ar les consulats n tmurt, di tmura anda i llan, bac akken ad xedmen, ad ḍelben ad frun timsal-nsen, d acu kan, ur ilaq ara ad uɣalen ɣer temsal ifi ttqelliben fell-asen. Donc, zemren ad qerrben ɣer les consulats, d nutni ara yestkelfen s les dossiers-nsen. Akka t-id-wwin dakini à la fin, nnan-ak belli lwizara attan tbedd bac akkenni ad tɛiwen arraw n tmurt n Lezzayer yellan di berra, wa tḥareb fell-asen, wa tbedd ɣer iɣeblan-nsen, bien sûr, en application les instructions n yimḍebbren ɛlayen n tmurt. Donc, voilà. Tzemrem ad terzum, akka twalam-t-id, le communiqué texdem l'APS, Algérie Presse Service, s taɛrabt dakini, ma nufa-t-id s trumit, ad nɛiwed ad t-id-nawi, bien sûr. Nettkemmil asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ. Ur tettut ara ad terzum ass n larebɛa, ass n larebɛa ɣer tama n, ad terzum ɣer yiwet la soirée poétique anda Mass amedyaz meqqren Ḥsen Merric, donc ɣef lweḥda, ass n larebɛa 28 janvier 2026, ɣef lweḥda, anda, ɛla ḥsab akka d-iffeɣ dakini, donc netta i d-ixedmen le texte akini, le mercredi 26, voilà, ad nwali le texte, ad nwali le texte exactement akken i t-id-yuɣal. Salutation poétique, je vous invite à mon récital poétique, voilà. Surfet-iyi kan ad d-qeɛdeɣ, parce que ttawiɣ directement à la source. Voilà, je vous invite à mon récital poétique le mercredi 28 janvier 2026 à 13 heures au centre des activités culturelles Abane Ramdane, 6 au 12 rue Abane Ramdane, Alger, non loin du square d'Alger. Ruḥet ad twalim aḥbib-nneɣ i nḥemmel, i nettɛuzzu, Ḥsen Merric, i umi ttsellimeɣ sslam d ameqqran. Ur tettut ara ihi, ruḥet ad d-tḥeḍrem d acu ara d-yawi le récital poétique d Ḥsen Merric. Tanemmirt, nettkemmil. Ad d-yuɣal ugeffur azekka, xas mazal ur ifuk ara. Ad d-yuɣal azekka ugeffur di kra n lwilayat, gar-asent Tizi Uzzu, ɛla ḥsab akka i d-iffɣen, le bulletin météo akken i d-iffɣen, i d-yeqqaren belli c'est un bulletin i yeɛnan ass n ttlata, 27 janvier, ad yebdu ɣef 7 n yiḍ alamma d ass n larebɛa ɣef 7 n ṣṣbeḥ. Ad yili ubeḥri iǧehden, 50 ar 80 kilomètres di ssaɛa. Donc, voilà, tagi d tamezwarut. Tis snat, lwilayat ara teɛnu lḥala-yakini, d lwilayat n Tipaza, Lezzayer, Bumerdas, Tizi Uzzu akked Bgayet. Bien sûr, l'avis-yakini tewwi-t-id la direction générale la protection civile. Nettkemmil, ma tebɣam ad d-tessiwlem, siwlet-d ar 07 72 13 88 88, ad ɣ-d-tawim lḥala n tegnawt ɣur-wen. Attan qrib 10:30, attan 10:27 dqayeq ɣur-i. Ma tebɣam ad d-tawim kra, aql-aɣ yid-wen. Tanemmirt. Ad ken-ǧǧeɣ kan ad twalim tteswira-yakini n yiwet n temdint i ḥemmleɣ s waṭas, d tamdint tamecṭuḥt, mais quand même meqqret par rapport ar wemkan anda tella, u diɣenni par rapport même nekkini personnellement, voilà, qqaren-as Burǧ Bunɛama di lwilaya n Tisemsilt. D yiwet tteswira icebḥen s udfel i d-yeɣlin dinna, nniɣ-as ad tt-id-twalim, partagen-tt di Facebook, nniɣ-as ad tt-id-npartaji yid-wen, adfel di Burǧ Bunɛama. Tanemmirt. La nostalgie, ɛeddaɣ di tama-ina n Burǧ Bunɛama, xedmeɣ 7 snin, lǧiha n Tisemsilt, Tyaret, Ḥemmadiya, aṭas n leḥwayeǧ, aṭas tbeɛ lexbarat, spécialement Tisemsilt, mais ttawiɣ-d lǧiha n Ḥemmadiya akk diɣenni, même Tyaret, suivant d acu iḍerrun, bien sûr, imi ara yili kra, tiswiɛin ttruḥuɣ arma d dinna. Donc, tamurt-nni ḥemmleɣ-tt ar tura, bien sûr, teqqim deg wul-iw, ncallah ad nuɣal ɣur-s, ncallah yiwwas ad nuɣal, ad tt-id-nẓur, surtout nekkini Burǧ Bunɛama, dinna i yewweḍ leɛfu Rebbi baba. Donc, dinna i yewweḍ leɛfu Rebbi, ad t-irḥem Rebbi, deg useggas 1988, dinna di sbiṭar n Burǧ Bunɛama. Voilà, ad t-irḥem Rebbi, bien sûr, ad ɣ-d-ifk Rebbi ṣṣber merra. Nettkemmil. Azul, aql-i srid. Alo. Alo, alo, aql-i srid, lɛeslama. Azul a Dda Muḥend. Azul, azul, lɛeslama, Tilli, yak? Yesselmek, Tilli si Lbira. Lɛeslama, amek i tettiliḍ, ça va? Ça va, lḥemdullah, aql-aɣ akken yebɣa Rebbi. Ɛla ḥsab lḥal-agi, amek yella ussan-agi, atan yerwi akk lḥala. Yerwi neɣ d lɛali, normalement ageffur, bien. Allah ibarek, Allah ibarek. Ih, terwi lḥala, nniɣ-ak, Allah ibarek. Yefka-d Rebbi lxir-is. Tagi d ccetwa n ṣṣeḥ. D acu ttawi-d les inondations, ttawi-d iɣeblan akka? Bac ad telhu tefsut, ilaq ad tewwet lehwa. Tettkuppi trisiti tiswiɛin. Kulli leɛca-agi, wellah kulci iruḥ. Voilà. Weḥd-a d akessar, ah oui. Ah, ba, ba, ba. Aḍu, aḍu, yiwen n waḍu, leɛca zemreɣ ad k-d-iniɣ 80 ar 90 kilomètres i ssaɛa. Voilà. Ayen d-yufa, ayen d-yufa iɛedda. Kullec yeɣli. Lawan d-rẓent ttjur, lawan d-rẓent tzemrin. Ah oui, ah. Aṭas, aṭas i d-yekla leɛca-agi ubeḥri-nni, aṭas n lexṣara i d-ixdem. Oui, llan iberdan iɣelqen. Llan wiyaḍ ibarraken-nni-nsen akk iberdan ufgen, aṭas. Ah oui, aṭas n lexṣara i d-llan, même ageffur, aṭas iberdan ineflen. Neflen-d iɣeẓran. D iɣeẓran. Bucin, parce que llan wanda bucin, illa iɣeẓran-nni daɣen aṭas i ibucin, ineflen-d ar iberdan, aṭas. Yeɛni, ak-d-iniɣ, aṭas, aṭas i lexṣara, aṭas ddeqs, ça va. Inchallah, ad d-yawi lxir quand même. Ixuṣ kan, ixuṣ kan wedfel. Ulac, mais deg idurar yella. Deg idurar yella. Saka, kulci d amellal. Ibarek Tigejda, Ǧerǧer, Ibsawen-ihin, kulci, kulci d amellal. Oui. Oui, tiswiɛin, tiswiɛin nteddu-d deg ugeffur-nni ifetti. Oui, oui. Mais ur yettaweḍ ara ad yaweḍ ar lqaɛa ad yefsi. Oui, yettawi-t-id ugeffur, yetteddu-d ugeffur-nni ifetti. Ifetti direct. C'est ça. Même leɛca-agi ṛṛeɛda, f lweḥda ṛṛeɛda, ḥebruc, déjà yebɣa ad berkukes. Voilà, eh oui. Ah oui, leɛca-agi, leɛca ḥeqq Rebbi aḍu, ṛṛeɛda, ḥebruc, ageffur itebɛed, bac ad d-iniɣ Allah ibarek. Allah ibarek. Ula wanda isawen-ihin, ula wanda i d-ffɣen akk ar berra rewlen. Mais au moins, ččaren ibaraǧen, ad uqmen, c'est bon. Eh, bah, ça va. Eh, oui. Ula abaraǧ n Lbwira yeččur, mačči ad yeččar, yenfel. Ah oui, hein? Ah oui, abaraǧ n Lbwira yettaččar. Lḥemdullah. Ah, la, la, yettaččar, yettenfal, wala aṭas i, parce que aṭas i yettarran ar din. Awa, ça va. Kuni d tamurt n waman dagi, awa, dagi Lbwira wessiɛet. Kunwi lemqiɛda, wessiɛet, wessiɛet tfellaḥt-is, wessiɛet iɣudan-is, wessiɛet, wessiɛet akk. Ça va. Eh ben, lɛali. Illa lxir. Eh ben, lɛali, ad t-isdum Rebbi, ncallah. Ncallah, ncallah, ya Rebbi, akka. Nekni nniɣ-ak-d, akkagi, akkagi nesɛedda lḥala ussan-agi d aḍu, ageffur, ṛṛeɛda, ḥebrurec. Mazal ad ikemmel azekka, mazal ad ikemmel azekka. Tura, tura akkagi attan tekkat. Tura akkagi aḍu tekkat lehwa daɣen. Aḍu mazal ur yeḥbis ara. Oui, oui. Oui, nekkni dagi, mazal yekkat. Iḍebsiyen-nni n parabole usawlen ufgen-d akk ar lqaɛa. Ah oui, ah, ah, ah oui, wallah ar ufgen-d akk. Ad twaliḍ tirbutin-nni ttferfirent akk. Ah, widak i ttṣelliḥen ad rebḥen ussan-akini. Ala, ṣṣbeḥ-agi ufiɣ-d tirbutin-nni deg ufrag i d-ṣebḥent. Ah oui. Oui, les réparateurs ad ččaren leǧyub-nsen ussan-akini. Ah, ussan-agi, ah oui, ussan-agi sɛan axeddim, wallah ar yella. Beṣṣeḥ wa d wara ixedmen. D ṣṣeḥ, oui, akka. Ah, wa d wara ixedmen, wallah ar yella uxeddim. Aṭas n les réparateurs ara yeḍrun. Ad iɛin Rebbi, pourvu que, ncallah, pourvu que ur tettaweḍ ara tirwiḥin, tirwiḥin ça va, xaṭi ulac lexṣara. C'est l'essentiel, c'est l'essentiel. D acu llan, malheureusement, llan ibaxixen n ubrid, akamyun ubaxix n ubrid i d-igran, i d-illan gar Bwira akked Burj Buɛrariǧ ass-akini, ad iṛḥem Rebbi wid yewwḍen leɛfu Rebbi. Vraiment, c'est malheureux. D ṣṣeḥ, kul ulac, pour l'instant ulac l'accident dagi. Dagi, mayu, yeɛni, mcedda la ulac. Mcedda la, très bien. Akkagi, pour l'instant, ça va. Lmuhim, kan qqaren aḍu-nni ɛac iwet mliḥ, lehwa tewwet mliḥ, ḥebrurec. Eh ben, lḥemdullah. Lexṣara tameqqrant ulac, lexṣara tameqqrant xaṭi. Eh ben, lḥemdullah, tesdum. Parce que wessiɛ wakal, wessiɛ teswa, teswa lqaɛa, normal. Llan iɣeẓran d ṣṣeḥ neflen-d akk ar iberdan, mais ça va. Oui, eh ben, très bien. Aya. Akka tɛedda teswiɛt. Mazal tettkemmil ar tura kan, kan tekkat, atan yella ubeḥri. Eh ben, d lɛali. Tikkelt teḥbes, tikkelt d aḍu ameqqran, tikkelt ad tewtu, ad yewtu ugeffur. Ad lɛali, ad tt-isdum Rebbi. Ncallah. Pendant ce temps-agi i d-heddreɣ, attan tekkat. Tekkat lehwa dinna ɣur-wen. Eh ben, très bien. Ah oui, tekkat, mliḥ. Tekkat, nekkni neqreb adrar. Mazal ad tewwet diɣen azekka, ɛla ḥsab akken i t-id-nnan, yiwen, un bulletin météo d-yeffɣen. Azekka diɣen ad ikemmel ugeffur gar 7 n tmeddit alamma d slazekka ɣef 7 n ṣṣbeḥ. Voilà, ad iwet mliḥ. Alma d lǧemɛa ara yeḥbes. Lḥala, dagi akka ad txemmem. Ccedda ala anda ma d lǧemɛa ad yeḥbes, wissen. D ṣṣeḥ. Eh ben, d lɛali. L'essentiel. Ilha d lxir, ilha d lxir. Inchallah, bien sûr. La première fois, aseggas-agi atan telha ccetwa, ça va. Eh ben, akka, ça va. Bien sûr. Ad telhu tefsut, ad telhu tefsut aseggas-agi. Inchallah ad tkemmel akkagi, ad tefsu Inchallah, ad telhu tefsut, ad stenfɛen ifellaḥen, inchallah. Bien sûr, bien sûr. Tili ça va. Aseggas-a, inchallah, ad tili ça va. Ad tettḥaya tmurt akk. Ilindi. Ilindi truḥ akk d aɣurar. Mačči kulci yeqqur, ilindi ulac la tafsut, la walu. Bien sûr, umbeɛd akken i d-tekker tmes, akken i d-tuqam, cki yeqqur kullec. Yuɣal d asaɣur, c'est normal. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Tura ma yekka aseggas-nni, ma asaɣur ilindi ulac acu ara tḥewceḍ, axaṭer ulac tafsut. Absolument. Akka tura, ma tili lehwa, Allah ibarek, ma yili, yefka-d Rebbi lxir-is, ad d-tefk tafsut lɛali. Teffeɣ Ncallah, ncallah. Ad yili usaɣur, ad yeqwu rrbiɛ, ad ifsi lmal, mi ma d-irxis lmal cwiya akka, ma tili tefsut telha. Bien sûr, ad ilin iferṭeṭṭa, ad nruḥ ad neṭṭef iferṭeṭṭa. Ah oui, kulci ad yili, ad yili ǧeḥbuḍ. Ifrax. Ad yili waḥrir aseggas-agi, ad yili uǧeḥbuḍ. Très bien. Ah oui, akka teqqarem kunwi ǧeḥbuḍ. Oui, oui. Waḥrir. Lɛadat ǧeḥbuḍ d amekful. Ah, tafsut-agi. Nekk ad ruḥeɣ ad d-aslaḍeɣ ifrax. Fiḥel ma truḥeḍ ɣer ssuq, ruḥ kan ɣer lexla, ad txedmeḍ imensi, ad txedmeḍ. Ah oui, ma telha tefsut, wala llan dagi ɣur-neɣ, ma telha tefsut, wala ma ttruḥun akk ɣer ssuq. Eh ben oui. Wala ad ttawin si lexla i d-ttawin tibḥirt. Ttaslaḍen tiqellaɛin, ttaslaḍen, ad d-awin tibḥirt n lexla, taga n lexla, waḥrir, tifaf, wigi akk xeddment, lha mliḥ. Iskimen. Ah oui, iskimen, ma telha tefsut, yettili nnas, teḥwaǧeḍ akk ad truḥeḍ ad teqḍuḍ, wala ad teqḍuḍ di berra. D ṣṣeḥ. Ma teqḍuḍ si ssuq. Wallah. Eh oui, ah oui. Yerna sɛan lmenfiɛa mliḥ i la santé, lɛali-ten. Oui. Eh ben. Tagi, akka. Ncallah, lxir ad d-ifk Rebbi, ncallah. Ncallah, ad d-yernu lxir. Tanemmirt-im. Ad yenfeɛ ifellaḥen, ad yenfeɛ wigad i t-itetten, ncallah. Ncallah. Tanemmirt-im. Akka, Rebbi ihedda. Ma tanemmirt-ik, tagi txedmeḍ akka s la météo. Akka, nna-yas ad d-nawi ciṭuḥ ɣef les intempéries, ɣef la météo, nwalef nettawi-d kan ɣef JSK, ass-agi nna-yas. Ah oui, donc kul ḥaǧa tawiḍ fell-as, d ṣṣeḥ. Ad ndewwer ar wayen nniḍen, bien sûr. Ad nsel akk i wayen yellan, akk i wayen yellan di l'Algérie, ncallah. Sya, sya. Tanemmirt-im. Kul yiwen ad d-ifk tamuɣli-s u xlaṣ. Akka, ncallah. Tanemmirt aṭas, aṭas. Slama. Merci, tanemmirt. Sawa ɛla xir. Ncallah, tirga lɛali, ncallah. Slama. Ila tirga lɛali. Tanemmirt-im. Bqa ɛla xir. Tanemmirt i Tilli i d-isawlen di Bwira. Walaɣ dakini yella wid i d-yennan ansa i nxeddem direct akini. Joven 1444. C'est où la région de ton correspondant, juste pour avoir une idée, car je viens d'arriver. Merci, Joven. C'est où ɣur-sen a Muḥ Saɛid? Dakini, nekni, dakini, Tizi Wezzu dakini. Voilà. Nekni aql-aɣ di Tizi Wezzu, srid seg Tizi Wezzu, nettawi-d ɣef les intempéries, bien sûr, ad nawi ula ɣef JSK, bien sûr, akken teẓram, iḍelli txebber-d terbaɛt n la JSK belli yiwen umyurar-ines, Laḥmari, dayen yefsex lɛeqd-is dagi di la JSK. Laḥmari, akka i d-tettwalim akka dagini, ad t-id-nessali. Voilà, le message de la JSK. Transféré. Donc, transférent ɣer CSC. Ad iruḥ tura ad yurar di CSC Laḥmari i d-tettwalim akka dakini. Yurar dakini, tura netta yewweḍ-d aseggas n nnefṣ ayakini, yella di la JSK, tura iruḥ ɣer CSC. Tameddit akkin wala yiwet la vidéo anda d-iban belli dayen yewweḍ ar Qsenṭina, ixdem-d la vidéo-nni di tqenṭert-nni i s-yettwassen Qsenṭina, ixdem-d, yenna-d i Sanafir, isellem ɣef Sanafir, ma JSK, bye bye, dayen iruḥ di la JSK. Voilà, donc, pour la JSK, iruḥ, ulac acu i d-yeffɣen nniḍen, tekker lehḍra akkagi, imahat ad iruḥ, ad ruḥen kra imyuraren nniḍen, mi ar tura ulac acu i d-yeffɣen s wudem unṣib ɣef kra imyuraren nniḍen, ma ad ruḥen neɣ ad qqimen. Voilà, nettkemmil asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad ttawil Viber 07 72 13 88 88. Ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ dagi yid-wen, mazal ad neqqim yid-wen alamma d 11 n yiḍ. Tanemmirt. Nettkemmil, muzika, muzika, muzika. Yeffeɣ-d yiwen lexbar ass-akini, Budal n ddabex uḍar, belli Meftaḥ Rabiɛ, Meftaḥ Rabiɛ, tessnem-t Meftaḥ Rabiɛ, yella la JSK, mbeɛd iruḥ ar l'USMA, l'USMA yeqqel-d melmi diɣen ɣer la JSK bac ad yexdem sur le plan technique. Atan CRB Tizi Wezzu txebber-d ass-akini, waḥed n 17 dqayeq akkin kan i iɛeddan, belli Meftaḥ Rabiɛ d netta i d nouvel entraîneur n CRB TO. N CRB TO, voilà, akken s-qqaren CRB Tizi Wezzu. C'est une personnalité incontournable du monde du football. Akka t-id-uran di la page Facebook n CRB TO. Donc, Meftaḥ Rabiɛ, dayen officiellement d netta i nouvel entraîneur dakini di CRB TO Tizi Wezzu. Faut pas oublier la famille Meftaḥ, meɛruf dakini di Tizi Wezzu. U imyuraren diɣenni, tefka-d imyuraren i la JSK. Nettkemmil asawaḍ ɣur-wen ma tebɣam ad d-tekkim. Tanemmirt. Nxebber-d ass-akini srabes usellek i d-ixebbren ass-akini, neɣ lḥimaya lmadaniya, neɣ les pompiers, kul yiwen amek i s-yeqqar, xebbren-d belli ass-akini ruḥen, sellken-d ɣef lewhi n 8:41 dqayeq, c'est-à-dire ɣef 9 ɣir 20 à peu près, ɣer yiwen wexxam di taddart At Lexla, tɣiwant u ddayra n Bni Yenni, rzan ar wexxam akkenni bac ad sellken setta yemdanen i yeṭṭef-iten le gaz, gaz oxyde de carbone, donc, amek ara t-id-nini, qrib ttwaxenqen s lgaz-akini, u wwin-ten, bien sûr, ɣer la polyclinique n Bni Yenni bac sellken-ten, ad ten-awin ar dinna akken ad dawin. Donc, ttḥadarut, ula d lgaz-akini, lgaz-akini, les chauffages, yettawi-d iɣeblan i yemdanen, surtout ma yella axxam ur yesɛi ara une aération, neɣ yezmer ad ineɣ bnadem. Voilà, nettkemmil asawaḍ ɣur-wen. Siwlet-d ar 07 72 13 88 88 ma tebɣam ad Nettkemmil kan deg wayen yeɛnan tarbaɛt n CRBTO, yeffeɣ-d diɣenni ass-akini belli recrutin-d Mass, akka tettwalim dagi, Mass Ɛebderreḥman Yazid, akken ad yeqqim d asleɣmay iɛessasen n les bois, donc n CRBTO, mbeɛd Rabiɛ Meftaḥ, wakini les gardiens de but. Donc, akka t-id-uran dagi, nous avons le plaisir d'accueillir Monsieur Abderrahmane Yazid en tant qu'entraîneur des gardiens de but. Bienvenue parmi nous, coach. Voilà, as-nini ad iwefeq Rebbi, ɛla kulli ḥal, akk tirebbuyaɛ yetturaren urar icebḥen, urar lɛali. Nettkemmil. Musique. Nettkemmil asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad tessiwlem ar 07 72 13 88 88. Tanemmirt. Akka yeffeɣ-d di Facebook, di la page n taddart télévision, waḥed acḥal, 14 heures akkenni uqbel, i d-iqqaren belli tiddukla Kenza ad d-theggi snat tmeɣriwin n ccna, neɣ de spectacle, di le Zénith Lwennas d adrar d tigejdit n yidurar, akka t-id-uran dakini, donc, di le Zénith, le même jour, donc, premier spectacle à 14 heures, deuxième spectacle à 20 heures, le Rebelle, Linux, Kung Fu, di talwit, akka i t-id-nnan dakini. Donc, l'association akini txebber belli ad yili akkagi deux concerts exceptionnels au Zénith. Deux concerts exceptionnels au Zénith, ass n ssebt, ass n ssebt, akka tettwalim dakini, ass n ssebt 28 janvier, amek akka 95, wagi d taqdimt ihi dakini. Samedi 28 janvier 95. Ah, waqila d apartaji, i tt-id-partajin kan. Ur fhimeɣ ara d acu takini, wakini, taddart télévision, mbeɛd nnan-d, est-ce que jebden-tt-id tihin d taqdimt, est-ce que ad yili kra d ajdid, ur neẓri ara. Donc, en attendant, ur d-nniɣ walu. Ulac acu i d-nniɣ, nettkemmil. Nettkemmil. Asawaḍ ɣur-wen qrib ad taweḍ 11 n yiḍ. Tanemmirt. Nettkemmil asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad tessiwlem. Ma neqqel ɣer la JSK, aṭas i heddren di les réseaux belli imahat Masinisa Nezla ad d-yuɣal ɣer la JSK, axaṭer akken teẓram, terḍel-it la JSK, MB Rwisat, imahat ad d-yuɣal, ad yurar di la JSK i tikkelt nniḍen. Akka teẓram, Nezla yetturar mliḥ di la JSK. Malheureusement, mbeɛd iblisi, iruḥ idawa i Lqaṭar, mbeɛd yuɣal-d, yurar ciṭuḥ, umbeɛd reḍlen-t MB Rwisat. Tura, imahat ad d-yuɣal, c'est un enfant du club, akka qqaren, d lɛali ma yeqqel-d. Tanemmirt-nwen. Nettkemmil. Attan d 11 n yiḍ, mazal dqiqa i 11 n yiḍ. Qqimet-d yid-neɣ. Surfet-iyi, ɛla ḥsab isallen i d-iffɣen tameddit-akini, ad yili Mass, akka i d-tettwalim akka dakini, ad d-sekneɣ qbel la photo, ad yili Mass Ɛebdelɣani Ayt Sɛid, d netta yuɣalen d anemhal amatu n tkebbanit Algérie Mobilis, Iṭiṣalat Lǧazair, Algérie Mobilis, ma ur ɣliṭeɣ ara. Donc, d ayen i d-iffɣen ass-akini di ttawil n Facebook, officiellement, donc, d netta, Mobilis, neɣ amek i s-qqaren, Iṭiṣalat Lǧazair. Ah, barid lmuwaṣalat. Ur ẓriɣ ara Iṭiṣalat Lǧazair akini. Mačči Mobilis, xaṭi. Mačči Mobilis, Algérie Poste, ma ur ɣliṭeɣ ara. Sɛid رئيس المدير العام من جديد لمؤسسة اتصالات الجزائر. Hata amek i d-yettwakteb, mačči nekk i d-yesnulfan. Hata amek i d-yeffeɣ di yiwet la page Facebook i d-yeffɣen tameddit akini. Voilà, nettkemmil asawaḍ ɣur-wen anda tebɣum tilim. Nekkini mazal ur ttnuddumeɣ ara, alors nniɣ-as ad qqimeɣ yid-wen ad d-nawi kra isallen. Wid ibɣan ad d-kkin, wid ibɣan ad d-ssiwlen, asawaḍ ɣur-wen ar 07 72 13 88 88. Rjut kan ad d-ssaliɣ Viber, balak ur ttwalin ara, llan wid ur d-ttwalin ara Viber. Rjut kan ad d-ssaliɣ numru n Viber, bac wi bɣan ad d-yekki, ad yezmer ad d-yessiwel. Tura Viber, ata Viber. Ata Viber. Voilà. Tettwalim tura, tzemrem ad d-tessiwlem ar numru-yakini. 07 72 13 88 88 pour participer à l'émission. Aql-i ad ken-ttṛajuɣ. Ad ken-ttṛajuɣ, ttwaliɣ llan wid i d-ikeččmen, ad qqimen ciṭuḥ, ad ruḥen, ad qqimen ciṭuḥ, ad ruḥen, ad d-uɣalen. Ma iruḥ yebɣa ad yeqqim, ma yeqqim yebɣa ad iruḥ. Voilà. Asawaḍ ɣur-wen. Asawaḍ ɣur-wen. Algérie Télé, ah, oui, Algérie Télécom, mačči Mobilis, ah. Surfet-iyi, surfet-iyi, ah, ɛerqent-iyi tineggura-yakini, ah. Voilà. Asawaḍ ɣur-wen ma tebɣam ad d-tessiwlem. Nettwali tura Facebook yeqqel populaire. Aywa. Atan ihi wid yebɣan ad d-aɣen taktubt-akini i d-iḥekkun ɣef taddart, amek i tleḥḥu zik, et cetera. Yiwet tira lɛali icebḥen n Mass Ḥmed Ayt Bacir, tidak n tejmaɛt. Win yebɣan ad as-id-yaɣ, atan ass-akini yefka-yaɣ-id ttawil amek yezmer yiwen ad as-id-yaɣ. Nekk acḥal ayagi ttṛajuɣ, ɛla kulli ḥal a Si Ḥmed, tanemmirt-ik mi ɣ-id-tenniḍ tura amek ara t-id-naɣ akkagi yes lmaḍi bac ad d-nawi yiwen. Voilà, donc win yebɣan ad t-id-yaɣ, tin-nneɣ, win yebɣan ad yaɣ adlis, tidak n tejmaɛt, tzemrem ad d-tarum i tezrigt Édition Kabylie, Édition Kabylie, Kabylie, gmail.com, téléphone 07 59 70 94 25, tiwsiwin frais uceggeɛ di Fransa azal n 24 les euros. Ma ssuma-ines ur ɣ-d-yenni ara acḥal ssuma-ines, maɛlic, lmuhim, nekkni melmi t-nkuntakta i d-yini acḥal ad t-id-naɣ, nekk ad t-id-aɣeɣ, u balak ad tɣelṭem, wid iḥercen ad t-id-aɣen, ay axaṭer iḥekku-d, yessen ad d-iḥekku, bien sûr, yessen ad d-iḥekku Mass Ḥmed Ayt Bacir. Nekkini ad fakeɣ l'émission, ad s-ceyyɛeɣ un message, mi yecba-d Rebbi yeɣleḍ di l'email-nni, la boîte email-nni ar wanda iceggeɛ, yecba-d Rebbi yeɣleḍ deg-s. Axir ad tt-vérifier ad aɣ-d-yini. Donc, ayakini yessufeɣ-d ayakini waḥed 3 yyam, yumayen ayakini i d-yessufeɣ, donc, ayen akini, mi ur fhimeɣ ara amek akka, Édition Ja, Édition Ja, Jabili. Kabylie, Kabylie, gmail.com. Wid ara iceyyɛen ma tzuɣelṭen iɣelṭen, ur tessaweḍ ara le message, yeɛni jabili@gmail.com, c'est un problème. Ilaq ad t-vérifier. Ad s-nceyyeɛ un message ad aɣ-d-yini ma yella ur yeɣliḍ ara la boîte électronique-ina ar wanda ara nkuntakti win yebɣan ad d-yaɣ ayakini, idles akini, adlis akini, tidak n tejmaɛt. Yiwet tira icebḥen s waṭas, taqbaylit-nni, yerra-d-lini akken itlaq. Tanemmirt, donc, nettkemmil. Asawaḍ ɣur-wen. tɣiwant n Buzgan, At Yeǧǧar, waḥed n ssaɛa-yakini, txebber-d belli wid d-ittawin abrid n Ssaḥel bac ad rzun ar Buzgan neɣ ad ffɣen i Buzgan ɣer Yilluyen, yettwagzem ubrid-nni deg wasif n Ssaḥel. Donc, win yebɣan ad yerzu ɣer Buzgan, ur yettawi ara abrid akini, ad yawi abrid Uzaɣar, la route d'Azaɣar, pour éviter tout problème. D yiwen wufrin n tɣiwant n Tizi Uzzu i d-yewwin ayakini di la page Facebook l'APC n Buzgan. Donc, il faut éviter abrid n Ssaḥel, axaṭer il y a un gué, mačči d tiqenṭert i sɛan dinna, ad yili qwan waman, ur zmiren ara ad ɛeddin syenna. Pour éviter des problèmes, ad telḥum aṭas, ad tedwarem akkit, ruḥut kan directement abrid Uzaɣar, xas ad tilim deg Illuyen, tebɣam ad truḥem ar Ssaḥel, ilaq ad tɛeddim Azaɣar, axaṭer tura xedmen tiqenṭert dinna, tzemrem ad tkecmem Buzgan, mbeɛd ad tṣubbem ar Ssaḥel, il vaut mieux, la sécurité n bnadem teɣleb akk ayen nniḍen. Voilà. Nettkemmil. Ur d-fkiɣ kan l'affiche-agi-nni i d-yeffɣen, i walaɣ akka tura, i d-yeqqaren belli deg umkan umi qqaren Beauharnois, ad d-tili yiwet tejmilt i Meɛtub Lwennas, anda d Mehdi Mazeɣran, donc, akked Lunas Gerruj, ara s-yerren tajmilt i Meɛtub Lwennas, akka d-tettwalim dakini, u akeččum gratuit. Donc, entrée gratuite, akka t-id-uran di l'affiche-agi-nni. Akkenni ad d-yili ass n lǧemɛa 30 janvier 2026 ɣef 8 n yiḍ. Akka i d-teffeɣ l'affiche-agi-nni. Donc, l'affiche i t-id-yennan mačči d nekk. L'affiche-agi-nni, ha-tt-a. Donc, restauration et boissons disponibles. Adresse 8899 boulevard Saint-Laurent, Montréal, au CH2N IM2, stationnement 20 rue de Beauharnois, est de Montréal, au CH2N IM2, infoline 514 383 9761. Wid yebɣan ad d-ḥeḍren tameɣra-agi-nni, c'est gratuit. Mehdi Mazeɣran yettɣennin leɣna lɛali, tranquille, leɣna yesɛan, icebḥen, yesɛan isefra, yesɛan lmeɛna, mačči am widak-nni kan yettɛeggiḍen. Voilà, am Meɛtub Lwennas. Donc, ad s-rren tajmilt netta akked Lwennas Gerruǧ. Lwennas Gerruǧ ur t-ssineɣ ara, ncallah ula d netta lɛali-t, zemreɣ ad wen-d-hedreɣ fell-as, ur t-ssineɣ ara. Voilà. Nettkemmil, walaɣ teɛyam aṭas, truḥem akkit, wid i d-yeqqimen yid-i ruḥen akkit. Donc, ula d nekkini ad ruḥeɣ, ad ruḥeɣ. Ula d nekkini ad n-uɣaleɣ, ad n-uɣaleɣ akken s-iniɣ Akli-D. Azul a Schneider Deuch, azul Amaziɣ Rebelle, où le trouver, azul. Ẓriɣ d acu yebɣa ad d-yini Amaziɣ Rebelle. Lmuhim, tanemmirt-ik. Tanemmirt-nwen akkit wid i d-yeqqimen yid-neɣ. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna. Akken s-yenna winna, yubrid yiwen i taddart-nneɣ iḥemmel ad iqeṣṣer. Iruḥ ar yiwet temɣart, yerra-yas-id tiqit, keččmen-as-id waman. Melmi ifuk ccɣel-is, yenna-yas: "Qqimet i lehwa." Qqimet i lehna, yenna-yas: "Qqimet i lehwa." Ad ten-iṛḥem Ṛebbi merra. Alors, ya nekkini ad wen-iniɣ, qqimet i lehwa, tanemmirt-nwen, qqimet i lehna, qqimet i lehwa, tanemmirt-nwen.